В ефірі телеканалу Родана Бесіди про вічне» Я рада вітати усіх наших глядачів і насамперед хочу запропонувати усім подивитися на ті події, якими жила православна церква в останній час. Варто сказати, що друга декада вересня розпочалася відразу кількома міжнародними форумами. Так, у столиці Норвегії, місті Осло, відбувся круглий стіл глав і представників церков та релігійних організацій України і Росії, які зібралися щоб обговорити ситуацію, що склалася у відносинах між двома народами, та шляхи примирення і припинення ворожнечі. Українську православну церкву на форумі представляв голова відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ митрополит Луганський і Алчевський Митрофан. Тим часом у бельгійському Антверпені відбулася щорічна міжрелігійна зустріч під назвою Мир це майбутнє релігії та культури у діалозі через сторіччя після закінчення Першої світової війни. Організатором конференції є спільнота святого Егідія, організація католиків мирян, що займається благодійністю і допомогою бідним у багатьох країнах світу. У ПЦ в цьому діалозі представляли єпископ Васильківський Миколай, вікарій Київської митрополії, а також співробітник відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ священик Юрій Георгіца. Ну а співробітники синодального відділу УПЦ у справах сім'ї на чолі з головою відділу, приосвященнішим єпископом Ровеньківським і Свердловським Пантелеїмоном взяли участь у роботі міжнародного форуму Багатодітна сім'я і майбутнє людства, який проводився у Москві. У святі в Києво-Печерській лаврі під головуванням блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія пройшло засідання священного синоду Української православної церкви. Священний синод ухвалив декілька кадрових рішень, зокрема про висвячення двох нових єпископів, про призначення голови церковного суду, нових намісників та ігуменій деяких монастирів. Також вирішили питання реорганізації синодальних установ УПЦ та канонізації місцевої. Шанованих святих у полтавській та черкаських єпархіях. 14 вересня увесь православний світ вступив у новий рік. І якщо зазирнути в церковний календар, за переліком свят можна читати його як наймудрішу книгу. Її першою сторінкою буде свято на честь Божої Матері день народження Пречистої Діви Марії. Його перебільшення можна назвати початком спасіння людства, адже без приходу в світ тієї, яку назвуть чеснішою за херовимів і вищою за Серафимів, на землю би не прийшов і син Божий. Храм Різдва при Святої Богородиці один із улюблених серед криворіжців. І сьогодні ми підготували для вас невеличку екскурсію до нього. Храм Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Українській був заснований у 1886 році з благословіння високопросвященішого Ніканора Бравковича, архієпископа Херсонського і Одеського. Його будували місцеві мешканці Кривого Рогу без будь-яких благодійницьких внесків зі сторони рудопромисловців або інших фінансових кіл, які активно з'являються на Криворіжжі на рубежі 19-20 століть. Однак сільська громада спромоглася збудувати невеличкий молитовний будинок, офіційну назву саме таку мав наш храм до 1909 року. За своїм зовнішнім виглядом, наш храм нагадував звичайнісіньку селянську хатинку, але стараннями, настоятеля Єрея Михайла Пухальського було здійснено реконструкцію цього храму. Було зроблено у 1909 році це склепіння, яке збереглося до наших часів, а також прибудовано вівтарну частину, яка також існує до нашого часу. У часи радянської влади у приміщенні. Різдво Богородичної церкви було влаштовано притулок для малолітніх правопорушників. Храм було розбито на кімнати, а у вівтарній частині знаходилися кімнати для відпочинку, де на місці святого престолу було розташовано більярдний стіл. В результаті реконструкції, яка була здійснена у храмі впродовж 2010-2011 років, храм отримав форму хрестово-купольної споруди центральне Купол було піднято вгору, однак інша частина храму залишилася в тому вигляді, який вони мали ще до революції. Храм Різдва Пресвятої Богородиці недарма отримав таку свою назву. Оскільки основними мешканцями Кривого Рогу були селяни, то саме вони завдячували Богородиці таким чином за гарний збір врожаю. Тому що 21 серп, вересня це саме той час, коли закінчувався збір врожаю. У нашій місцевості. І ми недарма знаходимося біля цієї ніші, тому що у цій вівтарній апсиді, у цій частині храму, було влаштовано церковним старостою у 1896 році храмову ікону на честь Різдва Богородиці. За 1897 року, стараннями отця настоятеля Володимира Бабури, при храмі Різдва Пресвятої Богородиці починає діяти школа грамотності. За своїм рівнем вона повинна була. Забезпечити учнів лише самим необхідним навчити читати і писати, звичайно, що при храмі викладався також закон Божий. Але стараннями отця Володимира ця школа невдовзі отримала статус церковно приходської Серед предметів, які у ній викладалися, вже були граматика, чистописання, церковно-славянське читання, спів, закон Божий, а також арифметика. Крім того, могли викладатися предмети з загальної історії та Географії Російської імперії. А зараз на місці церковно-приходської школи знаходиться двоповерхова будівля духовно-просвітницького центру храму Різдва Пресвятої Богородиці, де розміщується недільна школа, бібліотека, хрестильня, актовий зал, трапезна, а також покої настоятеля храму. Початково наш храм не мав дзвіниці, дзвони були розташовані у павільйоні, який знаходився поруч із молитовним будинком. Теперішня дзвіниця збудована. Якраз до 2000-літньої річниці ювілею Різдва Христового на цьому місці знаходився парафіяльний будинок настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці у 1918 році, у березні місяці, саме в цьому храмі, після трьохгодинних тортур, відомим місцевим бандитом Микитом Тетором, був вбитий один з останніх настоятелів нашого храму, отець Михаїл Пухарський, разом зі своєю матушкою. У 2006 році, з благословення високоприсвяченішого Єфрема, архієпископа Криворізького і Нікопольського, у нашому храмі з нагоди 120-ліття заснування, розпочалося будівництво урочистої брами на цьому місці. Її освячення було проурочене святкуванню 1020-літньої річниці хрещення Київської Русі. Сьогодні це місце впізнаване усіма мешканцями Кривого Рогу і є однією з візитних картинок нашого міста. В продовження нашої передачі ми поговоримо про церковну історію Криворіжжя і моїм співрозмовником сьогодні буде історик Анатолій Охінченко. Анатолій Федорович, я вас вітаю. Про кого ви нам сьогодні будете розповідати Здравствуйте, Наталя Юрійовна? Сьогодні ми розкажемо о протиерея Михаиле Івановичу Лопатюке, який возглавляв церковний приход храму святителя Ніколая, розположений на бившому октябрському руднике на протяженні більше ніж 14-річного періоду. Я знаю, що ви ще дитиною бачили отця Михаїла, яким ви його запам'ятали. Розкажіть, будь ласка, як він виглядав, яким він був священиком? Я пам'ятаю праздник Світлого Христового Воскресіння, 1959 года на территории храма святителя Николая. Видел я совсем рядом двух священников, которые совершали торжественное богослужение на церковном дворе. Это был отец Михаил, кстати, он крестил меня. И вот сохранилась у меня с того момента реликвия, иконка Божьей Матери вместе с маленьким Иисусом, которая была подарена отцом Михаилом, моим покойным родителем. Вот. И рядышком с отцом Михаилом был его верный соратник и сподвижник, протеерей Николай Васильевич Ангелов. Отец Михаил был чрезвычайно добродушным. Его черные угольки глаз, они сияли буквально любовью по отношению к прихожанам. Он был чрезвычайно добр, скромен в обращении. Всегда старался прийти на помощь человеку и решить І помочь, по крайній мірі, решить ту проблему, з якою він обращался. Ласковая улыбка завжди була на його ліці, Красивая, чорне, з небольшой просіддю. Борода на службу отець Михаїл, хоча жив на доволі приличном расстоянии від храму, всегда ходил пішком. Отець Михаїл належить до когорти, до революційної, до революційних священиків, що нам відомо про те, де він коли він народився, де він навчався і коли він приїхав до Кривого Рогу. Родился отец Михаил 1 октября 1894 года. После окончания духовной семинарии он женился, его женой была дворянка по происхождению Лидия Игнатьевна, и стал он служить в приходах на территории Западной Украины. А затем по распоряжению архиепископа Днепропетровского и Запорожского Андрея Комарова в 1946 году протеерей Михаил Иванович Лопатюк возглавил приход храма святителя Ніколая, тобто виходить, що отець Михаїл приїхав до нашого міста саме в той час, коли ну, православ'я після Великої Вітчизняної відроджувалося, і власне це було ще задовго до Хрущовських гонінь і напевно він встиг щось зробити і для цього приходу. Тожен сказати, що сталінське руководство, учитывая патріотичну роль руської православної церкви в період Великої Течної війни, благосклонно относилася до православним храмам в нашій країні. І от в цей період дуже много було прихожан. храме святителя Николая. Ведь после войны на территории Кривого Рога действующих было всего четыре храма. Это храм, о котором я вам сказал, святителя Николая, храм Александра Невского, который находился на бывшем руднике Розы Люксембург, затем церковь покрова Пресвятой Богородицы по улице Украинской и храм на Югоке. Ну а в общем-то в черте города находилось вот было э, только три таких храма. Прихожан было очень много. Люди с большим желанием шли в церковь помолиться, потому что многие пережили ужасы войны, потеряли родных и близких. И поэтому отраду и утешение они находили в молитвах. Отец Михаил по приезду в Кривой Рог сразу же завоевал огромный авторитет и уважение у прихожан. Он обладал феноменальной памятью, красивым мягким голосом. А его память была такой великолепной, что он мог наизусть цитировать целые главы из Евангелии. Когда прибыл Отец Михаил на территорию храма, то, конечно, очень много ему пришлось потрудиться потрудиться по благоустройству церковной территории, которая была окружена великолепным забором, окрашенным голубой цвет, с белоснежно-выбеленными столбиками. Ему пришлось построить деревянную колокольню, потому что после первого закрытия храма в сентябре 1930 года колокольня была разрушена. И поэтому пришлось построить отцу Михаилу деревянную колокольню. Вместо колоколов, которые когда-то украшали храм и были подарены госпожой Ростковской, которая построила эту церковь, отец Михаил приспособил порезанные пополам кислородные баллоны с кусками рельс. Они издавали достаточно однообразные, но тем не менее звуки свидетельствовали о том, что храм живет, храм действует, храм призывает молиться людей во время богослужений. Вот. Отец Михаил сделал очень много и по благоустройству самого храма, он трудился без устали, надо сказать, что ему приходилось преодолевать огромные расстояния, приходилось отпевать покойников на кладбище, которые были расположены на значительном удалении, но он всегда ходил пешком. И когда только его здоровье ухудшалось, и он уже не мог практически самостоятельно передвигаться, только в этот период он арендовал у Кушвида, это был управляющий рудником имени Коминтерна, так называли, 50-е годы, бывший рудник Октябрьской революции, арендовал победу кремового цвета вместе с водителем Леонидом Деркачем. А так он практически ходил все время на службу пешком, ходил на отпевание покойников на кладбище и очень-очень много трудился. Ми знаємо, що недільних шкіл на той час не було, їх було заборонено відкривати. Але напевне, отець Михаїл якось все-таки спілкувався з маленькими парафіянами, з найменшими, з дітками. Розкажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте, тим більше, що ви самі тоді були дитиною? Отець Михаїл і матушка Лідія, які, на жаль, не мали своїх власних діток, вони дуже любили дітей. Коли отець Михаїл добирався на службу на машині. то он обязательно катал ребятишек. Они уже его ожидали, просили. Да его и просить-то, собственно говоря, не надо было. Всегда распахивались двери машины. И отец Михаил не только приглашал деток пройти в салон, а также угощал их различными сладостями, конфетами, печеньем, которые приносили в церковь прихожане. Он раздавал практически все, домой он ничего не приносил. Очень часто он деткам рассказывал разные библейские истории. Это, по сути дела, была такая импромизированная в общем-то, воскресная школа, потому что власти запрещали в то время проводить духовно-просветительскую работу среди подростков, среди ребятишек. Поэтому отец Михаил вот по пути следования обязательно деткам рассказывал различные истории. И не только на этом заканчивались беседы. Матушка и батюшка приглашали всегда деток в дом, угощали их различными кушаниями. Вот. Детки всегда были рады общению с Михаилом, а Михаил, в свою очередь, испытывал тоже огромное удовольствие, общаясь с ребятишками. Вот вы уже много разгадывали про матинку, Лидию. Что нам еще про нее известно? Вы говорили, что она была дворянкой? Да, дело в том, что настоящей спутницей по жизни отца Михаила была его матушка Лидия Игнатьевна Лопатюк. Дворянка по происхождению. Она получила учительское образование еще в царской России. Но, к сожалению, свой талант она не могла раскрыть в советское время. Ей не разрешали заниматься преподавательской деятельностью, потому что для э, советского государства она была контрреволюционеркой. Через то, что дворянка, да? Да, потому что она была дворянкой по происхождению. Э, матушка Лидия имела прекрасный голос, феноменальную память, очень красиво и аккуратно по тем временам она одевалась, пела в церковном хоре. Очень много внимания уделяла тоже общению с ребятишками. Надо сказать, что э, матушка Лидия – всегда была рядом с отцом. Ведь, по сути дела, они прошли вместе очень длинный, тернистый путь. Подвергались преследованиям, подвергались арестам, унижениям всевозможным. Но, тем не менее, они всегда были вместе, всегда взаимно поддерживали друг друга, очень любили. Отношения между ними были возвышенные, духовные, прекрасные. Анатолий Федорович, расскажите, будь ласка, была парафия, чьи она была великая парафия этого храма, и кто еще служил разом за этим Михаилом Проклир этого храма? Прихожанами храма были многочисленные жители Октябрьского рудника, рудника большевик, рудника Фрунзе, рабочего поселка. Прихожан было очень много. Надо сказать, что во время праздничных богослужений церковный двор не мог вместить всех желающих. Поэтому длинная очередь всегда людей стояла вне церковной ограды. Рядом с отцом Михаилом были настоящие его друзья и соратники. В 1953 году из Днепродзержинска в Кривой Рог прибыл протоиерей Николай Васильевич Ангелов вместе с матушкой Клавдией Дмитриевной Успенской и дочерьми. Он служил вместе с отцом Михаилом. С отцом Михаилом с 1955 года стал служить и отец Борис. Дело в том, что когда вот в начале 50-х годов начинается второй виток хрущевской антирелигиозной кампании, то первое его острие было направлено против храма Александра Невского на бывшем руднике Розы Люксембург. Он был закрыт первый среди криворосских храмов после военный период. И настоятель этого храма, Иерей Борис Липко, он, по сути дела, остался неудел. И вот братскую руку помощи протянул ему как раз Михаил, который пригласил его служить в храме святителя Николая. Рядышком со священниками были диаконы: это Петр Крайнев, Владимир Волосина. В храме также работала иконописная школа, которую возглавлял прекрасный мастер своего дела Венецковский, который писал великолепные иконы. Очень много в храме было прихожан, которые с большим удовольствием, с благоговением ожидали благослужений и с большим желанием и охотой посещали этот великолепный храм святителя Николая. Мы уже рассказывали о наших передачах про долю этого храма и говорили про то, что он был разрушен в годы хрущевских гонений. І ми бачимо тут, що спочатку влада ставилася в принципі нормально до отця Михаїла, до парафії, а потім це ставлення змінилося. От як це ця зміна ставлення влади вплинула на самого отця Михаїла, на його долю, і долю його родини? Да, дійсно, от з кінця 40-х сорокових початку 50-х, руководство рудника імені Комінтерна відносилося лояльно по відношенню до храму і священнослужителям. Но ситуация кардинально поменялась в середине 50-х годов, когда к власти приходит ярый безбожник, это есть Никита Хрущев. Власти сразу стали относиться недружелюбно, мягко говоря, к храму. Направляли всевозможных проверяющих. Часто храм посещали работники санэпидслужбы, которые запрещали целовать образа. Возросли налоги. Преследовали также и прихожан. В частности, запрещали им посещать богослужение. Устраивали даже летучие отряды из числа комсомольцев с той целью, чтобы найти на церковной территории ребятишек, расположенных рядом двух школ номер 52 и 34, и затем разбирать их, рассматривать на совете отряда и на заседании комитета комсомола. Во время праздников, расположенного рядом дворца, гремела музыка, устраивались увеселительные мероприятия. Конечно, это сказалось на здоровье отца Михаила, отца Николая, потому что эти священники ведь уже пережили страшный период преследований в 30-е годы. Их подвергали тюремному заключению, их унижали. И каждый день, когда они шли на службу, мог оказаться для них последним. Это был настоящий духовный подвиг этих священников. И вот вновь опасность нависла не только над храмом, но и над священнослужителями. Тем более рудничные власти, выполняя указания горкома партии, приняли курс на закрытие храма. Отец Михаил боролся как мог. Он обращался со слезными письмами в горком партии, ездил в епархию, обращался к архиепископу Гурию. Но что он мог сделать, кроме того, как помолиться Господу и просить о сохранении этого храма? Ситуация ухудшалась буквально с каждым днем. И вот в начале 1959 года управляющий рудником Кушвид пригласил к себе на беседу отца Михаила и сообщил ему о том, что рудничные власти приняли решение о закрытии храма. Тревожные вести о закрытии храма привели к тому, что здоровье отца Михаила резко ухудшилось. И вот случилось горе. 15 февраля 1960 года отец Михаил не приехал на службу. По поселку разнеслись тревожные слухи. Затем было передано сообщение, что отец Михаил скончался от инсульта мозга. По сути дела, известие рудничных властей в лице Кушвида убило священника. Он уже не мог вынести Этих страшных преследований и не мог смириться с мыслью, что его детище, его родной храм, храм святителя Николая, будет закрыт, а впоследствии разрушен. Перед смертью отец Михаил просил отца Николая, чтобы он ни в коей мере не дал руки безбожникам церковный антиминс. Но, по сути дела, отца Николая Васильевича Ангела, который прошел. Ад сталинских лагерей. Не нужно было об этом просить. Естественно, что он бы никогда бы не позволил себе, чтобы это святыня оказалось в руках безбожников. Во время отпевания в храме собралось очень много людей. Людей было так много, что вся площадь вокруг была заполнена ими. Травную панихиду совершали отец Николай Васильевич Ангелов, отец Константин Харитонович Агиенко отец Борис Лепко и многие другие священнослужители, которые присутствовали на похоронах. Похоронили священника на небольшом кладбище на поселке Соколовка. Очень часто я вместе со своими покойными родителями посещали дорогую сердцу могилку. На ней стояла небольшая тумба, стояла металлическая с крестом, и в рамочке была фотография отца Михаила. Долго прихожане приходили на могилку, молились, убирали ее, Отец Николай Васильевич Ангелов часто совершал там поминальные молитвы. Приезжал на кладбище и Константин Харитонович Агиенко. Но, к сожалению, в 90-е годы ситуация поменялась. Многие люди, знавшие отца Михаила, ушли в мир иной. А в этот период, когда во главу угла был поставлен сбор металлолома, когда люди не взирали на то, что это святое место, это кладбище, была похищена тумба с могилы отца Михаила. Рядышком с ним была похоронена и матушка Лидия, которая не пережила разлуки со своим супругом и умерла в июне 1964 года. Районные власти совершили и здесь акт кощунства. После смерти матушки был забран дом, реквизирован, и в нем поселился вместе с семьей председатель тогдашнего райисполкома Вихров. А что сегодня парафияне еще приходят на могилку отца Михаила? Или кто-то приходит помолиться, обрадовать его память? Вы знаете, несмотря на то, что с момента смерти отца Михаила прошло более 50 лет, несмотря на это, есть еще люди, которые помнят его. И в частности, вот в июне этого года отец Валентин Очковский, это настоятель храма Иоанна Воина, совершил там поминальную службу, на которой присутствовал я, присутствовала Феодосия Ивановна Сурмила, присутствовали другие э, прихожане, которые э, помнили отца Михаила и помнили его период служения в храме. Поэтому в знак огромного уважения к нему люди продолжают приходить э, к могилке, к могилке отца Михаила, к могилке матушки Лидии. Рядышком там похоронен, кстати, э, Иерей Иоанн Казак, который помним еще великолепие и величие храма святителя Николая до его первого закрытия в 1930 году, и который немножко послужил вместе с отцом Михаилом. Вот, поэтому забыть этих людей невозможно. Эти люди достойны глубочайшего уважения, и мы на примере их жизни, на примере их беззаветного служения Господу и православному люду должны помнить об этом, должны воспитывать подрастающее поколение, учить людей быть такими же патриотами, быть такими же преданными своему государству, своей родине, своей православной вере, каким был отец Михаил, отец Николай, отец Иоанн, матушка Лидия. І многі-многі-многі, які заслужили вместе з цим великолепным священником, з цим настоящим преданим істинним слугою Господа. Час нашої передачі вийшов. Мені залишається тільки подякувати нашим глядачам за увагу і побажати усім глибокого сердечного миру, любові і злагоди. Ми зустрінемося з вами за тиждень. А щоб наші бесіди були для вас цікавішими і змістовнішими, долучайтесь до наших обговорень, ставте свої питання, пропонуйте теми і беріть у розмові участь. Ангела всім хранителя!